o hani busarok eba TIPRASA Lukorok tabuk thuka hingke noi emang nungjak 2023 Chongmario Tipra mothano kwplai ongjak honoi 2023 Chongmario amchai kamini Lukorok abobo wansukjak tabuk Tipra motha kebo baide elen chongnai eba BJP bai eba CPM bai Sabo bai elen chongnai eba kebo khe sao Tipra motha saisung no Chongmario batainai honoi kok tabuk suk jura saimano 26 asrambari constitution tabuk Tipra mothani angoi Sabo emle ticket mannai eba emle ticket sabna rokhe chanai sabna rogoi kwplai ongkha hingke dophan bagai samung khainai abono toibo Lukorok tabuk bisi kok pillai tongo jung khorok tamni bumung sanai norok comment khaisadi o bisingni Sabo mannai ticket khoroksa angkha burumgarang mebar kumar jomatia ex minister bolong mantri tai khoroksa angkha TTADC hapangni deputy CM burumgarang Onimesh Debroma tai khoroksa YTF ni adong eba dophan bagai samung khaine Prasmit Debroma o khoroktamni bisingo Sabo emle ticket manai eba sabna rokhe chanai Lukorok no comment khai sadi chini TIPRASA news channel ni bisingtoi TIPRASA news channel kebono haimya samania phiaba koktoma khe haisi 26 asrambari constitution sabna rokhe chanai eba Sabo mannai emle ticket abno toino chung o mangplina sanamani naro comment khai sadi TIPRASA news channel ni bisingtoi